Mair Gwynant ydw i, rwy'n aelod o'r bwrdd a fi sydd yn caderio'r pwyllgor archwilio o risg. Yn adnodd rydym yn edrych ar y risg mewn ffordd hyblyg a meddylgar gan fod yn agored i risg pan yn briodol. Mae hynny'n galluogi ni edrych ar gyfleoedd newydd a chreadigol yn ein gwaith, enghraifft pan fyddwn ni'n gweithio gyda crewyr cynnwys a phartneriaid ledled Cymru. Un agwedd sy'n bwysig yn ein rôl fel aelodau bwrdd a phwyllgor archwilio risg yw sicrhau bod y systemau a rheolaethau cywir ar waith, fel y gall adnodd weithio'n ddiogel, yn effeithiol ac yn hyderus. Rwy'n un sefydliad cymharol ifanc, ond rydym wedi adeiladu'r sylfaeni hyn yn gyflym gan roi fframwaith gadarn yn ogystal â hyder i ni fod yn uchelgeisiol a chreadigol yn y ffordd rydym yn comisiynu a chefnogi'r sector addysg. Mae'r rôl yn llawer mwy nag edrych ar risg a chydymffurfiaeth yn unig ac yn cynnig cyfleoedd eang i ni gwrdd a chydweithio gyda'r tîm yn adnodd. Un o'r uchafbwyntiau fi i eleni oedd treulio prynhawn gyda'r tîm a chael cyfle i weld a phrofi rhai o'r adnoddau rydyn ni wedi comisiynu i gefnogi lles athrawon a dysgwyr. Dyma fi'n ffindio fy hun yng nghanol coedwig Meirig yn sgetsio coed mewn hamog a cherdded yn droednoeth drwy'r mwsog. Roedd y rili yn wych cael gweld gochor gwahanol o sefydliad a'r bobl rydyn ni'n gweithio gyda nhw. Mae adnodd yn gwneud pethau yn wahanol. Mae y ffyrdd o weithio yn gadarn, ond yn ddynamig ac yn flaengar. Rydym yn chwilio am rhywun sydd yn gallu herio lle bo angen, ond sydd hefyd yn edrych am gyfleoedd a datrysiadau mewn modd greadigol. Ewch amdani.